oglądać Marcela? Zaraz. Zaraz poczekajcie, moment. Jeszcze raz. Jeszcze raz, mocno! Brawo! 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 Dmuchnąłem. Dmuchnąłem. Dymek leci. Brawo. Widzisz jak ładnie, jak to teraz mimo to kupisz, tam to kupisz. Możesz jeść. Cały jest twój. No nie, tak żeby się wiesz. Mogę Julia? Jeszcze nie ma, możesz nałożyć. Mogę Zuzia? Żółwia. A budzi się! Żółwik się obudził, tak? Tak, tak. Tak, tak, tak. Różyczka, tak? Różyczka. Nie! Poczekaj! Będę kroić, tak? Kroimy na talerzyk. Zuzia! Na talerzyk. Leży Jeść? mamusia ci ukroić. Zuzia chce! Ta Zuzia ma, o żółwik. A Julia? O, Cacy. cacy żółwik, tak. Zuzia, będziesz jadła torta? Ja chcę Zuzia. Dobra, się idziesz. Nie. Drzwi może. On ci pyszy. Przeciąg jest. No, ale już wiemy. Wodę trzeba było sobie. Nie wiem. Daj Zuziu talerzyk. Hej, gdzie tego żółwia? No, daj talerzyk. O, proszę, dla Zuzi, tak, torcik. Idziemy. No, proszę. Aha. I żółw niech z boku. Tu z boku będzie patrzył jak Zuzia je, tak? Torta. O tak. Drugą rączką przeczymy. Ślicznie. Dobre? Dobre? Tort. Ciota. Tort. Jaki dobry. Niamniuśny. Tak? No pomóż sobie, o tak, rączką. Mhm. Na talerzyku.